Un bore pan aeth Martha i'r llofft, roedd Wil yn eistedd yn ei wely. Cwac, 1, 2, 3 cinio... Bore da, Wil, be wyt ti'n neud? Cyfri pres poced mam, achos oedd arna isio prynu top a chwip sy'n ffena siop Mr Pew siop bob dim. Dim ond 3 cinio garas isio. Gwisgodd Wil yn gyflym a brysio lawr i'r gegin. Roedd dysgaid o iwd gwenyn meirch yn ei ddisgwyl, ac erbyn iddo i orffen... Os arna ti isio ennill pres, mae gen i un y ddau o jobsys bach eisiau gwneud. Cwac, os o wir, be mam? Wel, yn gynta, rwy am i ti llna'r ffenestri, dyma mwced a chlwt i ti. Fe geid i'r pres ar y diwedd. Llna'r ffenestri, hwre! Ac allan ag o gan glepian y drws nes i ddanedd gosod wmffra, syrthiodd i ar y silff ben tân a chnoi glist wrth iddo gribo'i wallt. Gweiddodd wmffra. Yn gyntaf, glanheodd Wil y ffenestri isal gan ddal y clwt yn ei big a hedfan nôl ac ymlaen. Yna hedfanodd yn uwch a glanhau ffenestri'r llofft. Roedd Martha wrth i bod. Ar y dderch ac o wir cywac bach. Oes rhywbeth arall isio i wneud, mam? Wel, oes wir, Wil. Dos i'r ardd a chasglu dysgaid fawr o falwod i swpar, neu di. Gwadnodd Wil hi allan i'r ardd a dechrau llenwi'r ddysgol a malwod o bob math. Rhai brown, gwynion, rhai brith, nes i bod hi'n llawn. Go dda, cwac bach. Hwda, rwy ti'n heiddi dy bres. Ac mi roes 2 ceiniog iddo. Hwre, mae gen i ddigon rwan. Diolch, mam, ta-ra! Ond be am ginio? Rhywyr, roedd Wil wedi mynd. Pan gyrhaeddodd siop Mr Pew siop bob dim, doedd dim golwg o'r top a'r chwip yn y ffenest. Ysgydwodd Mr Pew i ben. Mae'n ddlin gen i y werthesirol a bore yma. A phan ddaeth Wil allan i'r stryd, gwelodd bod Chwip a Thop gan bob un o'i ffrindiau, ac wrth gofio fel yr oedd wedi gweithio drwy'r bora i gael pres, treiglodd 2 ddeigryn mawr i lawr i drwyn, ac mi lyfodd nhw heb feddwl. Paid dechrau, Wil. Medde Hugh Herc. Mi geid i dro efo fy rhai i. A finna, medde pawb, ond oedd hynny ddim yr un fath. Felly ar ôl dweud, Diolch am y cynnig. aeth Wil adre'n drist. Ond pan gyrhaeddodd yno, A ble roedd ti dy bod? Yn y siop yn gwastraffu dy bres ac yn chwarae efo'r ffrindiau drwg na sgyn ti debyg. Na ddo, wir, gwag! Ydy hi'n wir dy fod wedi llna'r ffenestri a chasglu melwod i swper heb ddeud wrtha i. Gwag! O'r gwar ato, cymar hwnna. ceodd Wil i lygaid gan feddwl i fod yn mynd i gael bonclist yna clywodd chwerthin braf. Wasi, edrych be dwi di brynu ti heddiw am helpu dy fam. A dyna lle roedd y top a'r chwip o siop Mr Pew siop bob dim. Wei, diolch yn had! Ar funud nesaf, roedd Wil wrthi fel lladd nadredd. Pan aeth i'r gwely'r noson honno, breuddwydiodd mai fo oedd y chwipiwr top gora ohonyn nhw gyd. Nos da, gwag!